Muy buenas tardes, Buenas tardes. ¿cómo están? Sí, gracias. Soy Washington Pazmiño, voy a ser su fisioterapeuta hoy día para realizarle la exploración de respiración. Por favor, primero los protocolos de bioseguridad antes de irnos a lavarnos las manos según el protocolo de la OMS. El protocolo de la OMS nos indica que debemos que lavarnos las manos por lo menos 5 minutos. El procedimiento es el siguiente. Primero tenemos que mojarnos bien las manos. Luego, utilizar un jabón, este puede ser líquido de barra, hacer abundante espuma, expandir bien el jabón, si es posible, en muchos casos hasta los codos. En este caso vamos a utilizar solo hasta las muñecas. Vamos a frotar bien las palmas de las manos, el dorso de las manos, entre los dedos, el dedo pulgar, dedo por dedo, los pulpejos y en las uñas. Y volvemos a proceder a repetir el procedimiento. Y después de repetir vamos a enjuagar con abundante agua. Igual, de la misma forma. Palma con palma, entre los dedos, dorso de las manos, entre los dedos, y luego vamos a proceder a secarnos con una toalla desechable. Bueno, después de habernos lavado las manos, vamos a proceder a realizarle una historia clínica. Por favor, su nombre. Blanca Jiménez. Señora Blanca, ¿cómo le gustaría que le trate? ¿De usted o de tú? No tengo problema, como sea cómodo para usted. Muy amable, muchas gracias. ¿Su nombre completo? Blanca Digna Jiménez Narváez. Torres. ¿Su número de cédula? 0400995221. ¿Su género femenino? Mujer. ¿Estado civil? Soltero. ¿Fecha de nacimiento? 2 de enero de 1976. ¿Su teléfono? 09-8730-1603. ¿Su ocupación, por favor? Maestra en belleza. ¿Su profesión? Peluquería. ¿Correo electrónico? bdjn bella@hotmail.com. ¿Su lateralidad? ¿Utiliza la mano derecha o izquierda? Derecha. ¿Conoce su peso? 120. Vamos a hacer el cálculo. Es de 54.9 kilogramos. ¿Su talla? 1.45. Vamos a sacar su índice de masa corporal. Es de 26.14. Esto quiere decir que está en peso normal. Por favor, vamos a proceder a hacer unas preguntas sobre antecedentes personales patológicos, enfermedades asociadas con cardiopatías, enfermedades vasculares, periféricas, enfermedades y procesos osteoarticulares. ¿Ha tenido algún tipo de enfermedad? Hipotiroidismo. ¿Alguna cirugía? No. ¿Alguna otra enfermedad? Endometriosis.
Antecedentes patológicos familiares. Su mamá, su papá, ¿tiene algún problema respiratorio, cardíaco? Mi mamá, hipertensión y problemas cardíacos. Ya. Vamos a hacer sobre sus hábitos alimenticios. ¿Cómo es su alimentación? ¿Balanceada 3 veces al día? Balanceada 3 veces al día, sí. ¿Tiene alergias? Sí. ¿A qué medicamentos? A 275 medicamentos y 87 alimentos. Ya. ¿Toma alcohol? No, ¿Fuma? no, Esta es una pregunta muy personal. ¿Utiliza drogas? no. Por favor, su micción al orinar, ¿cuántas veces orina? 3 veces, ¿Y defecación? 1 vez al día. Ya. ¿Tiene actividades físicas? Poco. ¿Cuántas veces por semana? ¿Qué tiempo? 2 veces a la semana. ¿Qué tiempo? Una media hora. Ya. ¿Ingiere farmacología? ¿Qué tipo de pastillas? Levotiroxina y loratadina para las alergias. Ya. ¿Ha tenido ahogos, falta de respiración? A veces. Ya. Vamos a su historia laboral. Dígame las características del lugar donde trabaja, si está expuesta a tóxicos, con qué productos trabaja. Con químicos. ¿Sabe qué tipo de químicos? Sí, peróxidos y amonios. Ya. ¿Qué características tiene su vivienda? ¿Es de una planta, 2 plantas, de cemento, de concreto o de tierra? Una planta y de cemento y ladrillo. ¿Su vivienda es húmeda o no es húmeda? Un poco húmeda. ¿Vive con animalitos? No, ¿En su entorno familiar ha tenido contacto con personas con COVID? clientes. Ya. ¿Con clientes me dice? Sí. Ya. ¿Se ha realizado algún examen complementario como radiografías de sus pulmones o exámenes de un TAC o algo? No. Ya. Muchas gracias. Siguiendo en la inspección, vamos a realizar primero que el paciente se recueste de cúbito supino. Si tiene alguna dificultad para respirar, vamos a subir el cabezal de la camilla para su mayor comodidad y para que pueda respirar correctamente. Con sus miembros superiores hacia los costados. Vamos a proceder a hacer la inspección mirando si es que tiene edemas, cicatrices o alguna laceración a nivel del tronco, de sus miembros superiores, del cuello. En este caso hemos observado que no se encuentra ningún tipo de laceración. También vamos a proceder a observar si no hay una cianosis. Observamos en la parte distal de los dedos, en las falanges, a nivel de sus uñas y de sus pulpejos, si es que existe una coloración azul, que eso nos indicaría que hay cianosis a nivel de sus manos. Y veamos si también hay una cianosis a nivel de su rostro y de sus labios. Pero su piel está normal y se encuentra con coloración. Eso indica que no tiene cianosis. Vamos a revisar primero si es que no tiene inflamación a nivel de las articulaciones. Esto se llama artropaquía. Son inflamaciones que se presentan a nivel de los dedos, de las articulaciones de las falanges, ¿sí? Esto significa una inflamación por demasiada oxigenación en su sangre. También vamos a observar si tenemos atrofias musculares a nivel de los miembros superiores, a nivel del tórax. En este caso no tenemos, es indicativo.
También observaremos la respiración, el tipo de respiración. En este caso como es mujer, vamos a observar la respiración costal superior, que nos va a indicar cómo se encuentra y su coordinación. Esto se verifica cuando las costillas superiores se elevan y descienden en la mujer. Y la diafragmática, que es la respiración entre el abdomen y el tórax. Ahora vamos a ver la frecuencia respiratoria. En el paciente vamos a observar las respiraciones por 15 segundos y le vamos a multiplicar por 4. Con un cronómetro, por supuesto. Hemos hecho el cálculo, tiene 5 respiraciones en 15 segundos y le multiplicamos por 4, eso nos indica que tiene 20 respiraciones por cada minuto. Esto nos indica por su edad que está dentro del rango normal. También vamos a observar en el tiraje intercostal, vamos a observar si tiene aleteo nasal, si es en inspiratorio o en la retracción. En otros también vamos a observar si que está utilizando los músculos accesorios, si cuando hace la expiración hace labios fruncidos. También en el amplitud respiratoria vamos a ver si es que tiene hipoapnea o hiperapnea. Observamos también la forma de su caja torácica, si tiene alguna deformidad a nivel del esternón o si es simétrico su caja torácica. Y en nuestro caso el paciente tiene una caja normal. Ahora vamos a proceder a hacer la palpación. Vamos a desinfectarnos primero las manos con alcohol, después de haber seguido el protocolo de lavado de manos. Vamos a con la parte lateral de las manos, vamos a tocar la temperatura a nivel del miembro superior del antebrazo y luego a nivel del tórax. Vamos a proceder con los pulpejos de los dedos a hacer una palpación a nivel de la supraclavicular, infraclavicular, a nivel del esternón, de la línea esternal, de la línea paresternal. ¿Me permite, por favor? A nivel lateral e intercostal, para ver si es que se produce o si ha producido una fractura o si se ha producido un edema o un efisema subcutáneo. Vamos a valorar ahora la expansión y la elasticidad a nivel de la caja torácica inferior. Vamos a colocar nuestras manos a nivel de las costillas inferiores y vamos a hacer un pliegue a nivel de la sifosis esternal. Le vamos a pedir al paciente que realice una inspiración. Esto produce que se estire y una inspiración y vuelva a su estado normal. El pliegue, esto nos va a indicar su elasticidad de la caja torácica. Vamos a valorar ahora la parte del frénito. El frénito son sonidos que se producen a nivel pulmonar cuando hay una inspiración y una expiración del paciente. Vamos a utilizar la parte lateral externa o cubital de la mano en 3 partes, en este caso en 2 partes, puesto que es una dama. Permite, por favor, vamos a poner a nivel external y le vamos a pedir al paciente que pronuncie 33. 33.
se hace a nivel medio, por favor, 33, y a nivel inferior. 33. En este caso, vemos que está normal. Vamos a proceder a hacer la valoración de la expansión torácica, tanto superior, inferior y lateral. Ahora vamos a proceder a hacer la palpación, la exploración superior de la expansión torácica. Me voy a desinfectar las manos, siguiendo el protocolo. Y le voy a pedir a mi paciente que me permita poner mi mano a nivel frontal y mi otra mano a nivel posterior. Y le voy a pedir que haga una inspiración y una expiración profunda. Otra vez, por favor. Ahora vamos a proceder a valorar la expansión lateral. Le pedimos al paciente que realice una flexión de codo con una aducción de hombro. Nuestras manos van a estar colocadas a nivel de las líneas laterales axilares. Vamos a proceder a poner nuestras manos a nivel de la 10ª costilla y los dedos pulgares. Vamos a hacer un pliegue y vamos a pedir que haga una inspiración y una expiración nuestro paciente. Por favor. Esto produce un alejamiento de los pulgares y un acercamiento de los pulgares cuando hace una expiración. Vamos a hacer la valoración de la expansión torácica inferior. Ponemos nuestras manos a nivel de la 10ª costilla, con nuestros pulgares haciendo un pliegue cutáneo, y le pedimos a nuestro paciente que realice una inspiración y una expiración. Ahí observamos que los dedos se alejan y se acercan con la expiración y la inspiración. Vamos a proceder a hacer la palpación para ver si tenemos puntos dolorosos a nivel de la parte superior del tórax, de la parte posterior. ¿Hay dolor? ¿No? ¿Hay dolor? ¿Hay dolor? ¿Hay dolor? Sí. ¿Hay dolor? No. ¿Hay dolor? No. ¿Hay dolor? ¿Hay dolor? No. ¿Hay dolor? No. Sí. ¿Hay dolor? ¿Hay dolor? ¿Hay dolor? ¿Hay dolor? ¿Hay dolor? ¿Hay dolor? Cuando hacemos la inspección de la parte posterior del tórax, también nos tenemos que fijar si es que tenemos alguna deficiencia a nivel de la columna, que eso también produce problemas respiratorios, como una cifosis o una lordosis, o a su vez una cervialgia. Vamos a proceder a hacer la palpación de los músculos accesorios de la respiración y a valorarlos, a ver si no tenemos alguna contractura o algún acortamiento o tensión de estos músculos. Primero vamos a pasar a revisar los trapecios superiores. Y verificamos que no tenga tensión. Le pedimos a la paciente que por favor realice una elevación de sus hombros, por favor, y luego un descenso. Vamos a proceder a hacer la valoración del ECOM. Le pedimos a la paciente que realice una rotación hacia su derecha y vamos a palpar el ECOM izquierdo. Vamos a poner una ligera resistencia para ver cómo se encuentra, si está contracturado o hay dolor. Vamos a realizar lo mismo contralateralmente, por favor. Y vamos a poner una ligera resistencia. Vamos a proceder a realizar
La percusión. La percusión es un elemento que utilizamos para poder determinar sonidos a nivel de los órganos internos del tórax. Se procede a utilizar los pulpejos de los dedos y de la mano que vamos a utilizar, en este caso sería la mano izquierda, y vamos a proceder a poner un dedo y luego vamos a proceder a golpearlo. Estos, si hay alguna patología, se escucharía como forma de bombo, pero ahorita se escucha un sonido seco. Esto se realiza a nivel bilateral y se utiliza en los espacios intercostales. A nivel de toda la caja torácica. En la parte posterior del tórax también utilizamos lo que es la percusión. De la misma forma, ubicamos las vértebras y los espacios intercostales. También vamos aquí a nivel de la parte posterior, vamos a ver el frénito. Utilizando la misma técnica, utilizamos la parte cubital de la mano, vamos a utilizar en 3 espacios y vamos a pedirle al paciente que nos diga 33. 33. De nuevo. 33. De nuevo. 33. Y vemos si es que el frénito aumenta, disminuye o desaparece. Vamos a proceder a hacer la auscultación. Esto nos determina para ver si es que podemos escuchar algunas sibilancias o ruidos a nivel pulmonar cuando una paciente realiza la inspiración y la expiración normalmente. Primero vamos a utilizar un estetoscopio. Vamos a utilizar los audífonos hacia afuera para poder utilizarlos. Nos ponemos en los oídos. Regulamos el estetoscopio, vemos si tenemos sonido correcto, lo calentamos para que no tenga una sensación de frío el paciente. Y vamos a proceder a explicar al paciente que tiene que hacer una inspiración y una expiración cuando se le indique. Por favor, inspire y expire con la boca. Inspire, expire con la boca. En este caso no podemos ir más allá porque es una dama. En el hombre se realiza a nivel de los espacios intercostales y, por favor, pueden subirse. Y procedemos hacia la siguiente fase. Inspire, expire por favor. Inspire y expire por favor. Inspire. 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 Vamos a proceder a hacer la auscultación en la parte posterior del tórax. Inspire y expire. Inspire y expire. Inspire y expire. De nuevo. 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 De nuevo.
Una vez realizada la auscultación, determinamos si ha tenido alguna sibilancia o algún ruido que está fuera de lo normal. También después de hacer la auscultación también se puede realizar la auscultación después de que el paciente tose, y eso cambia un poco los ruidos pulmonares. Le agradecemos mucho a mi paciente que se ha prestado para realizar este video. Muchas gracias.